Sultanım, çıkınlarımızda ne varsa o var. Bu deyyuslar gitmeden bütün İHŞ'yi yakıp öyle gitmişler sultanım. Elde olan bu. Hamdolsun Resul-i Ekrem Efendimiz gaza zamanı bir kuru hurma, bir avuç suyla tutarmış orucunu. Niyet hak yolunda olunca azık bereketli olur. Bu da bize yeter. Haydi. Allah bizi mübarek Ramazan ayına kavuşturdu. Yüce Rabbim tuttuğumuz, tutacağımız oruçları kabul etsin inşallah. Eğer buraya elçi olarak gelmeseydin, o kellen gövdenin üstünde durmazdı Flavius. Ama korkmayasın. Hadlerini aşmadıkça elçilerin canına kıymam. Gel otur. Aşımızdan ya, korkma biz. Kimseyi sırtından vurmayız. Savaştayız. Siz burada yemekten, oruçtan bahsedersiniz. Dışarıda sizi öldürmeye ant içmiş bir ordu var. Oruçta, savaşta bize Yüce Allah tarafından farz kılındı. Biz bedenimiz yettikçe orucu, bileğimiz tuttukça pusadı bırakmayız.